Bienvenue dans cette vidéo sur le calme intérieur et la sérénité. Le calme intérieur, c'est l'absence complète de nervosité chez quelqu'un, une forme de tranquillité et de maîtrise de soi. Quant à la sérénité, c'est l'état d'une personne qui, par sa sagesse et son expérience, reste insensible aux troubles et aux préoccupations de l'existence. Ce qui mène au calme et à la sérénité, c'est la maîtrise de ton monde intérieur. Les affirmations positives sont utiles dans notre vie, dans la mesure où on cultive également en parallèle un état de bien-être optimum, en prenant soin de notre état physique, de notre état mental et énergétique. C'est pour cela que les pratiques de méditation et de mouvement sont essentielles, ainsi que la façon dont vous vous nourrissez émotionnellement, mentalement et physiquement. Tu trouveras en suivant 3 séries de 10 affirmations positives que je t'invite à répéter, que ce soit à voix haute ou dans ta tête, pour profiter pleinement de leurs bienfaits. À chaque respiration, je me sens de plus en plus sereine. J'inspire la détente et j'expire tout le stress. À chaque instant, je suis de plus en plus détendue. Je reste calme et centrée en toutes circonstances. Les muscles de mon corps se relâchent et se relaxent. Je me libère des colères et des blessures passées et je me sens apaisée. Je vis dans l'harmonie. La paix intérieure remplit mon esprit et mon corps. Je choisis mon état de bien-être à chaque instant. Je suis maître de mon espace intérieur. À chaque respiration, je me sens de plus en plus sereine. J'inspire la détente et j'expire tout le stress. À chaque instant, je suis de plus en plus détendue. Je reste calme et centrée en toutes circonstances. Les muscles de mon corps se relâchent et se relaxent. Je me libère des colères et des blessures passées et je me sens apaisée. Je vis dans l'harmonie. La paix intérieure remplit mon esprit et mon corps. Je choisis mon état de bien-être à chaque instant. Je suis maître de mon espace intérieur.
À chaque respiration, je me sens de plus en plus sereine. J'inspire la détente et j'expire tout le stress. À chaque instant, je suis de plus en plus détendue. Je reste calme et centrée en toutes circonstances. Les muscles de mon corps se relâchent et se relaxent. Je me libère des colères et des blessures passées et je me sens apaisée. Je vis dans l'harmonie. La paix intérieure remplit mon esprit et mon corps. Je choisis mon état de bien-être à chaque instant. Je suis maître de mon espace intérieur. Si tu as aimé cette vidéo, je t'invite à mettre un petit pouce et à t'abonner à la chaîne et aux notifications en cliquant sur la cloche pour recevoir toutes les nouvelles ressources pour ton bien-être à disposition. Merci d'avoir suivi cette vidéo et à très bientôt.